Ya aproba este día el Consejo Local con la resolución de no objection para con el dos compañía de corriente que ta propone para establecer di ila planta de corriente aquí na ciudad. El dos compañía amo el Ever Hydro Corporation y el Phil Carbon. Ya pidi este mga compañía na Consejo Local para dale kanila el resolution de no objection a ver para podya según sila empeza con di ila proyecto. And this is only the first step to so they could move already their application with the pertinent government agencies. And I understand this no objection resolution was pending for more than 2 years already. Ta propone el Ever Hydro pone con di ila planta na costa este, mientras el Phil Carbon na costa oeste. Ya hace claro si Jimenez kay dos separado compañía el maga mencionado compañía. Ever Hydro is in Limpapa, one the next in Patalon, the other is in Ayala, and then the fourth one is in Vitali, Takpangi. This will be about 9 megawatts, and then Carbon, ano, the other company will be in Manikaan, their site, projected site, and then pwede daw sila, and maximum megawatts man produce is about more than 2 megawatts. A según con el vicealcalde Cesar Iturralde, con confianza el Consejo Local que cumpli este dos compañía con maga initial requerimientos, razón si por qué aproba el Consejo con el resolución de no objection. Con confianza también según sila que hindi ay tiene negativo efecto na media ambiente el proyecto, siendo mismo el OCNR ya el aproba con este. Como yaman endorsement namin el OCNR. So on that basis, pati el water district, so sila man ali el in charge para pwede mira si tiene ba si epekto na environment, considerando kaya sila mismo en endorse. So we are assured that they will not affect el jaton environment. Na National Grid Corporation Esperanza vende con el corriente este dos compañía y depende na grid si cuánto lang el ay distribuhina sa Zamcelco. Pero asegun con Consehal Jimmy Villaflores, mas ventaja si directamente dale corriente el Ever Hydro y Phil Carbon na Zamcelco, siendo aquí na syudad sila ay pone kundi ila planta. Mientras tanto, ay pidi también el Consehal Jihan Edding, chairman del Committee on Agriculture na Consejo Local, con el Phil Carbon para consulta con el mga sembrador na lugar donde sila ay pone kundi ila proyecto, siendo el mga sembrador el una quien ay sale afectado na implementación del di ila proyecto. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.